Magpasuba sa ami guys kay partijong iganga. Bitaw kani nga video no kay taod-taod na jud ni siya. Ato ni pag-uli sa among amiga nga gikan sa Surigao. Sakto pod kay wala pa man siya kaligo diri sa moa siyang gidala diri sa bunga. Ug before mi nangani sa bunga guys, nagsabot mi nga mamalit mi og balon kay para kung gutumon mi naapon mi makaon. Ug nagsuggest na lang dai ko guys nga diri na lang mi sa Klamohi Bake Shop magkita at bang sa may Jollibee or Roqueta branch. Kay pa na lang amo ang paliton unya kay ako may una nakaabot guys, so ako na lang ang napalit sa pan. After nako palit og pan guys, niabot ra podayon ang akong daha ka amiga. Ang kana dayon ka drive guys, mo na siya ang gikan sa Surigao ug kanang gaputos mo na siya ang gikan sa Hong Kong. Fast forward ta guys oy, after na mo palit og pan, na diretso na dayon mi padulong sa bunga. Kapuya bitaw magsulo-sulo og drive guys oy, pero kay ana naman ta ani, panindigan na lang gid nato. Abi pa lang dili kusgan mo kumot og manubila. Char. Kumot lagi, mabangga bitaw, simba ko palayo. Mangayo ra dag Gcash. Bitaw guys, behave agit kay ko mag-drive. Slowly but surely manang bata god. Actually guys, upat yun mi kabuok. Ang isa namo ka amiga naapa sa Hong Kong, muli ay pato siya. Mubawi ra to siya guys, iniguli niya pohon. Hapit naman, abangan. Fast forward na punta guys, pasulod na dahil mi padulong sa suba, kay ang suba manggod sudlonon dayon moagi pa ka og hanging bridge. Unya kani ako amiga nga gikan sa Hong Kong guys, idol kayo niya si Ilyas. Niabot yun taon siya diri sa bunga upang utana kung naaba si Ilyas diri. Pakita mong Ilyas. And finally guys, naabot na gyud mi og nangita na lang mi og kaparkingan sa among motor kay basin unya og matagakan og lubi. Pag human na mo og parking guys, nagidjahanay na dayon mi og panghubo sa among mga pajama. Nagidjahanay na dayon mi og pagawas sa among mga outfit. Char! Kalisod pud no, maligo ka din di ka mag-outfit. Human na mo plaster sa among gamit guys, amo nang gipang bit-bit og ready na mi mo adto jud sa suba. So nagbaklay mi kay baklayunon man jud siya og moagi pag kita og hanging bridge. So before ta makaabot sa hanging bridge no, moagi sa jud tag exciting part nga agianan. Aw pangandam gid mo kusog ug di mo gusto matuwang. Unya kung hubog pod ka aw ayon na lang jud agi diri adto na lang jud kas ubos kanang kabatuan nga naay tubig. Paniguro na lang jud daan aron di ka mapiang. Wala day mi nagdungan og layat diri guys no, kay murag apiki jud among lantaw sa agianan. Siguro lig-on ra ni siya pero kung lantawon man gud nimo murag di mi pasali. Kung maniguro na lang jud mi daan sa among kaugalingon. And pag makalampos na ka sa exciting part na agianan guys, makita ra dayon nimo ang hanging bridge. Og diri guys nang side jud mi kung asa dapit ang spot nga layo-layo sa mga tawo. Kay mas komportable man gud mi guys kung walay makasagol namo. Kay kabalo mo guys, usahay ra kay mi magsabot-sabot nga magkita mi. Og alams na ako magkita-kita. Ang chismis ana pina-heavy pud na. Ginadala-dala man jud nato na guys bisag asa ta mo adto. Ayo pagbuot uy mang chismis di kag imuha diha. Gi-time lapse ang chismis guys kay kung dili time lapse sunod tuig pa jud mahuman. Pag human na magpang marites guys, nag video mi kay may na lang nami remembrance. Unya kay hinimo man mi sa pobreng mga lagay. Di man mi ka-afford og Insta360. May gani kay na tripod nga perting taas. Pag humana mag video guys, nakahuna-huna ako nga sige man dai kog ligo og suba sa una. Gusto pa jud kay ko moambak og tulay. Oo to guys, nga nisulay jud ko og ambak aning tulay nila. Nalangay pa jud ko guys kay murag nahadlok naman hinuon ko. Pero ni ambak gihapon ko oy abi pa lang di ko tagatabo. Unya maora to siya guys. Thank you for watching.